Kita bahas brand dari SS lagi nih. Hehe. Sekarang giliran Lotto, brand legendaris yang kemungkinan besar nggak banyak Gen Z yang tahu, kecuali yang anaknya bola banget. Wajar nggak banyak orang tahu karena brand ini cuma dominan di dua segmen olahraga, yaitu tenis dan sepak bola. Tapi kualitas dan performa brand ini emang patut diacungi jempol karena dipopulerkan oleh atlet-atlet legendaris dan warisan inovasinya masih ada sampai hari ini. Makanya kita bakalan nyebut banyak atlet profesional apalagi sepak bola yang jadi bukti popularitas Lotto di seluruh dunia. This is Kibran. Kisah brand dunia hari ke-18. Kita main-main dulu ke Montebelluna, sebuah distrik alas kaki ternama di Treviso, Italia, di mana tiga bersaudara Kabir Lotto memulai usaha mereka. Brand ini memulai produksinya dengan merilis sepatu tenis. Cuman waktu itu belum ada namanya dan desainnya ini mirip dengan Stan Smith lah. Produksi tersebut juga dilanjutin dengan sepatu-sepatu lain kayak basket, volley, lari, bahkan sepak bola. Makanya kalau kalian lihat logo Lotto yang kayak kupat ini tuh gabungan logo antara lapangan tenis dan lapangan sepak bola. Karena brand ini tergolong masih baru lah di industri, otomatis bakal gampang viral kalau misalnya dipakai sama jawara olahraga. Lotto juga mendapatkan prestasi yang sama dari banyak atlet, khususnya dari Italia, kayak John Newcombe yang udah jadi juara Wimbledon 3 kali. Makanya Lotto bikin sepatu khusus buat beliau yang namanya Newcombe Signature. Selain Newcombe, atlet lain juga dikontrak oleh Lotto buat jadi ambasador sepatunya di kejuaraan tenis, kayak Martina Navratilova, Boris Becker, Thomas Muster, dan Andrea Gaudenzi. Makanya saingan Lotto yang sedikit dan atlet profesional yang melimpah mempermudah langkah Lotto buat jadi salah satu brand terbaik di Eropa saat itu. Kemenangan pertama Lotto di dunia terjadi pas Piala Dunia tahun 1982 saat Italia meraih juara dan kapten timnas Italia, Dino Zoff, menggunakan sepatu Lotto di kakinya. Kemenangan ini jadi platform yang membawa Lotto terus melangkah maju dan mensponsori banyak atlet Italia saat itu, kayak Salvatore Abagni, Aldo Serena, Carlo Ancelotti, dan Ruud Gullit. Tujuan Lotto mengontrak banyak atlet sepak bola juga nggak cuma berorientasi keuntungan semata, tapi juga feedback untuk Lotto itu sendiri dalam mengembangkan produk sepatunya. Terus ada cerita menarik lagi pada 22 Juli 1987 dari seorang atlet lari asal Maroko yang namanya Said Aouita. Beliau jadi pelari pertama di dunia yang memecahkan rekor lari 5 km dengan waktu di bawah 13 menit. Rekor itu dicetak dengan aparel dan sepasang sepatu Lotto di kakinya. Makanya rekor ini yang ngasih hasil maksimal ke Lotto di dunia atletik dan lagi-lagi bikin nama Lotto viral lintas samudra. Kelas. Tahun 1990 bisa dibilang Lotto ini jadi salah satu penanda zaman lah, khususnya di dunia sepak bola Eropa, ketika Lotto jadi sponsor hampir seluruh klub besar Italia pada saat itu. Sebut aja AC Milan, Napoli, Juventus, Real Zaragoza, Chievo Verona, bahkan tim nasional Belanda. Puncak tertingginya jelas waktu AC Milan jadi juara Serie A dan Liga Champions di tahun 1994 setelah mengalahkan Barcelona 4-0. Selain itu, Lotto juga jadi sponsor utama tim Kroasia di Piala Dunia tahun 1998 saat melawan Belanda untuk perebutan juara ketiga. Sorotan utama diberikan kepada Davor Šuker yang mencetak 6 gol selama perhelatan Piala Dunia dan meraih Golden Boots dengan sepatu Lotto Stadio Classic. Begitu juga yang terjadi di Piala Dunia tahun 2002 di Jepang dan Korea Selatan saat Brazil keluar jadi juara setelah mengalahkan Jerman. Dan Lotto Ventos dipakai oleh kapten kesebelasan Brazil, yaitu Cafu. Lagi-lagi sepak bola terus membawa nama Lotto semakin mendunia. Tahun 1999, kepemilikan Lotto ini diambil alih sekelompok pebisnis lokal yang katanya sih cukup aktif di industri olahraga. Makanya di tahun tersebut, nama Lotto berubah jadi Lotto Sport Italia SPA yang dipimpin oleh Andre Tomat selaku CEO-nya. Tujuannya adalah untuk mengeksploitasi kekuatan merek Lotto yang dinamis, inovatif, dan hasratnya untuk dunia olahraga yang dikombinasikan dengan pelayanan pelanggan yang efektif.
Tapi satu-satunya hasil inovasi dari Lotto yang paling menonjol adalah sepatu tanpa tali pertama di dunia pada saat itu yang diberi nama Zero Gravity. Sepatu ini dirilis di Jerman dan dipakai oleh legenda sepak bola juga, kayak Luca Toni, Simon Perrotta, dan Mauro Camoranesi. Lotto berhasil membuka posibilitas baru di saat brand lain belum nemu material yang cocok untuk aktivitas sepak bola yang tinggi. Bahkan sepatu ini limited edition dengan warna putih dan emas yang elegan. Inovasi ini baru bisa diterapkan oleh Adidas pada tahun 2016 dari sepatu S Pure Control. Makanya butuh waktu cukup lama, yaitu 13 tahun, alias di tahun 2019 Lotto ini baru keluarin seri lanjutan dari Zero Gravity, yaitu Solista 100 Gravity. Akhirnya tahun 2021, Lotto diakuisisi oleh perusahaan asal Amerika, yaitu WHP Global, dengan harapan bisa ekspansi ke pasar yang baru dan merilis produk yang baru. By the way, tahun 2023 kemarin, Lotto ini merayakan umur mereka yang setengah abad dengan rilis sepatu lawas mereka yang paling ikonik, yaitu Lotto Stadio. Terus ada juga Zero Gravity Origins yang cuma tersedia 900 pasang aja pada waktu itu. Nggak tahu deh, udah sold out atau belum. Sedangkan di lini olahraga lain, Lotto seakan-akan lesu dan nggak tentu arah mau masak segmen apa. Dan satu-satunya sneaker ikonik dari Lotto ini yang admin tahu cuman Lotto Legenda. Sneakers biasa kayak Stan Smith atau Reebok Clubsy lah. Sekarang brand ini cuman kayak brand yang kita bahas sebelumnya, alias cuman jadi sepatu diskon Sport Station. Asal ada produk sepatu yang branding dan marketing yang nggak tentu. Lotto bisa dibilang jadi salah satu brand paling ikonik di dunia sepak bola. Melihat Italia juga jadi salah satu negara dan punya liga yang kuat di dunia, apalagi pas tahun 1990 sampai 2000-an. Lotto jadi top of mind dari pemain-pemain terbaik saat itu. Passion Lotto di dunia sepak bola agaknya nggak bikin mereka fokus ke diversifikasi produk yang lebih luas kayak brand lain. Walaupun branding dari para atlet berpengaruh besar sama brand ini. Lotto bisa jadi salah satu contoh untuk brand lokal supaya nggak cepet puas dan hanya fokus pada satu aspek. Namun nggak bisa dipungkiri kalau Lotto merupakan brand legendaris yang produk dan lagunya nggak bisa kita lupain. Kau datang dan pergi, oh begitu saja. Itu Lotto loh.